ປີນໄປພຸ້ນລະ ນອນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ. ລູກຕໍ່ມາ ລູກວ່າປ້ອງ ລູກຕໍ່ມາ ລູກວ່າປ້ອງຕາຟ້າເດີ. ໄປ ໄປເລີຍລະ ຄົນຫຼາຍຫຼາຍເນາະ. ເຂົາໄປເຂົາຈັ່ງຫຼີກແຫຼະ ຈຸດນີ້ບໍ່ໄປເຂົາບໍ່ຫຼີກແຫຼະ. ແລ້ວວຽກເຂົາເຈົ້າແລ້ວເຮົາໄປ ມັນຊິແລ້ວລະຕິ ແລ້ວລະໄດ້ ແລ້ວລະ ແລ້ວລະໄດ້ ຍັງແຕ່ເດັກນ້ອຍເຂົາເບິ່ງ. ໃຊ້ລົມດັງ. Peb tseem noj txiv tso peb mam mus. Sab peb sawv daws. ມາປະເທດລາວກິນໝາກພຸກເດ້. ໝາກພຸກມາດີ. ຕົ້ມຜັກຕີນໄກ່. ໄດ້ 20 ປີບໍ່ໄດ້ກິນເລີຍ. ບໍ່ມີເນາະ ທຸກຄົນນະ. ບໍ່ມີ. ຢູ່ພຸ້ນອັນນີ້ບໍ່ມີຫວາ? ບໍ່ມີ. ມີແຕ່ ຈາກເມືອງໄທໄປ. Dab laug xaiv pov tus ntxhais na. Niam dab laug xaiv pov Hmoob Lis yog dab tsab los cov, dab laug nyiaj tsab los cov, nws tus ntxhais no nrog peb tus lub tsev tim no yog hlob ntxhais pov lawm. Lub tsev kuj zoo kawg thiab lawm. Lub tsev kuj zoo ib yam li peb cov tim ko thiab. Lawv mus, lawv kuj nyob tej vaj tej tsev kuj zoo li peb cov thiab. Nej pom no mas lawv lub tsev no loj loj, kuj yog ub yog no. Lawv tej vaj tej tsev yog lub tsev no hlob Ntuj Nus lawv lub, lawv tej vaj tej tsev, lawv kuj ua tsev zoo kawg thiab zoo no. Lawv xov ntsuab, lawv kuj los nyob tau lub vaj lub tsev zoo no lawm. Kuj yog ua tau vaj tau tsev nyob lawv kuj tsis txom nyem thiab na. Nrog nkawd tus nyab meej, meej. Yog tus me mos ab tus me, tus thiaj pem no yog tus me ntxhais. Nyob saum lub rooj lub txaj no tus mos ab, tus zaum pem no tus me tub nrab. Los thaij ua dog ua dig es mus saib puas xa mus txog rau nram es phauj Zeb lawv saib saib kuv niam. Mas yog uas lub taj laj, txoj kev lub nrab, tus no yog ntawm ua loos xais, txoj kev loj, tus no ib lub taj laj. Ib lub taj laj lawv muag khoom ub khoom no tej. Lawv muag tej nyuag ub nyuag no. Li no na. Lawv muag tej nyuag khoom ub khoom no. Teb chaws lawv muag tej khoom li no na. No yog ib lub taj laj muag tsis tsho, lub taj laj zoo no na. Lub taj laj zoo no, lawv muag tej khoom cov tom no yog Suav na, Suav, ib lub tsev, lub no lub tsev hotel. Lawv muag khoom no lub tsev saum no yog tib neeg tuaj xaub pw, no yog Suav lub na, Suav lub. Tom no lab, lawv ua ub ua no tej lawv muag khoom ub muag no, ub muag no no. Lub tsheb no lawv muaj tsheb sib nraus na, tau puav tas li na. Teb chaws tim no yeej muaj tsheb sib nraus ib yam tim Amelikas thiab. Hais tias tsis tau keej heev thiab no, nrau tsev, nrau tsev thiab no, puas tas li tab sis teb chaws no lawv tsis muaj ib co kho tsheb no na, ces lawv kho tib neeg xwb no, lub tsheb no lawv tsis coj tuaj. Tuaj thaj chaw no tseem ntiav Suav kho no lawv tseem tab tom xyuas no. Lub tsheb no puas yuav tau muaj ob peb hnub no xwb tiav tas li. Lawv tsis coj tuaj cab tuaj rau ntawm no, lawv tseem kho, hnub no lawv ntiav neeg kho na. No yog lub taj laj hauv Ub Doos Xais no na. Lawv Lawv twb ib yam lawv tab tom tuaj mus khoom no. Lawv tim no lawv muag ib co yog ntxhuab dej na. Lawv nej sim saib no. Yog ntxhuab dej yog Hmoob muag thiab xwb na. Twb muab rau sib pawg no. Lawv muag tej pawg no. Lawv muag nyuag ub nyuag no. Lub tsev zoo no na, hauv no khoom ntau nyob hauv ub lawm. Thaib no tseem mus hauv lawv lub taj laj ua si, lawv tseem mus ncig zeb lawv muag tej nyuag ub nyuag no mas khoom ub khoom no tej, xoj qaib ub muag no tej. Peb hnub no peb tuaj yaus si ntawm no tab sis mas lawv kuj muag tej nyuag khoom, nyuag khoom noj qhov me ntsis tej thiab. No yog txoj niam kev os nyob hauv Ub Doos Xais na. Txoj kev no hu cas? Txoj kev no, txoj no lawv tias kev lej ob nyob rau Ub Doos Xais. Kev number 2 nyob Ub Doos Xais no, thaj tsam no yog hauv lub nroog Ub Doos Xais. Cov nej pom puag tim tej no yog muaj Hmoob nyob tas nrho puag tim tej hav zoov puag tim tej roob tim tej no xwb na. Puag tim Qhov nej pom puab roos nti puag tim no mas siab heev na. Txoj kev av dhia dhia ntawm no, txoj kev av nej pom no yog mus tus tshav nkoj U Dum Xais no na. Tshav nyob hoom U Dum Xais mus rau txoj kev av no ua tid lawm. Ntawm lub tsheb yuav lem, nej pom lub tsheb xi nyas yuav lem no na. Ces yuav mus no puag tim tshav nyob hoom tim no. Tam sim no peb tab tom yuav mus si tim tshav nyob hoom. Wb tuaj txog pem no los nkawd ob yawg hluas kuj coj peb mus yos si. Muaj tej tsheb tab tom kho kho kev tej hnub no thiab os, nyob teb chaws no na lawv tab tom kho kev, kho tej kev, txoj kev no lawv tab tom kho. Lub tim no yog lub tsev Xaj Nyob Hoom tiag. Lub nej pom no na, lub nej pom no na, lub tsev Xaj Nyob Hoom tsaws thiab Xaj Nyob Hoom ya. Lub ob lub nej pom nyob ntawm peb hauv ntej no na, yog lub tshav nyob hoom U Dum Xais. Hnub no tam sim no nyob hoom tuaj tsis tau txog, rau qhov tias tam sim no tseem pos huab rau nyob sab pem no, pos huab heev na pem tej roob. Puag tim nej pom tim tej no na, hav roob, roob xwb xwb na. Roob loj pem tej no, Hmoob tej, Hmoob ua teb, tej qe qe tej no pheej yog Hmoob ua teb xwb, neeg twb ua teb tej khoom twb muab no, tej qoob tej muab tas, toj roob no ntsuab xiab xiab na. Nyob lub teb chaws no hav zoov mas zoo nkauj heev li, hav zoov ntsuab xiab xwb. Roob tsis no, lub puag tim no yog tim roob Phu Thu no na. Zaj pem no ces yog roob, ua roob ua hav, lub zos no mas tsis tiaj, lub zos U Dum Xais no tsis tiaj na. Cov nej pom ntawm no puav leej yog zos Hmoob nyob thiab Nplog nyob. Ntawm no yog mus los tim cov neej tsa Hmoob Lis na, tim no niam dab Nyiaj Vaj lawv, Lis lawv nyob no na. Qhov no tim Khab Mij lawv na, yog dab laug no Xoov Vam Lis lawv cov Hmoob Lis nyob thaj tsam no tid. Peb tab tom yuav mus tim lawv. Cov nej pom ntawm no yog ib lub tsev kawm ntawv, cov me nyuam kawm ntawv na.